Wel, croeso yma i'r Deorfa sy'n ni yn Llyntegid. Mae hwn yn rhan o prosiect gwaith yr Afon Dyfrdwy. Felly, beth sgenno ni ydy'r tanc yma. A o fewn y tanc, fel y gwelwch chi, mae gennym ni wyau pysgod, wyau brithyll. Ar hyn o bryd, wyau bach tua 2 mm i 5 mm o hyd. Gan bod yr wyau wedi cael ei ffrwythloni tua bythefnos nôl, mi fydd yna lygyd yn dechrau dod i'r wyau bach yma yn o fuan rwan. Ond yn anffodus, dydy bob wy ddim yn mynd i fyw yn y tanc. Fel y gwelwch chi, mae yna un neu ddau rei gwyn yn y tanc, mae hynny'n golygu bod hynny wedi marw'n barod. Felly, be fyddwn ni'n neud efo'r pipet yma ydy mynd ar ôl yr wyau sydd wedi marw'n barod a'i tynnu nhw allan a yn anffodus gyda gwared arnyn nhw. Felly, dyn ni'n gweld o fan yma, mae ddau o'r wyau yma sydd ddim yn mynd i oroesi lle. Felly, byddwn ni'n cadw golwg ar y tanc, dyna fydd yn gwaith ni dros y dyrnodiau nesaf. Neu siŵr bod pob peth yn iawn. A wedyn, mewn chydig o ddyrnodiau, nhw'n ni wneud vlog arall. Wrach fydd hi'n nes as penwythnos nesaf pan yn obeithiol fydd yr wyau yn diori. Mae hynny'n dibynnu yn fawr iawn ar tymheredd y dŵr ac yn y blaen. Felly, dyna ni am wan. Diolch fawr iawn i chi.